Dena paja tu rampe ya WC na masigi. Apa mega mopi macarepe uruntu ini mapaccinge. Engkani masengngie, engkani buntue, engkani de nalari karanna. Kato iya marepa uruntu dega pallacakna WC we. Attuluki, Pak, pake warang paratta makkasiwiang. Mala biasa urampe makkeda idi to masawalae dalleta, iya kongka masigi lenya-lenya imanna. Kangka tu menteri di masigi, tuli lenya-lenya imanna. Itu. Dan banyak masjid yang menjadi persoalan sekarang adalah persoalan imam. Idi to masawalae dalleta, loni makkutanangi makkeda magi je nalenya-lenya imangnge. Makkukkewe narapi toni wettunna makkoro. Dene nacoco ipake ikhlas, ikhlas ko cedde ah. Ina tu namadari papadakkale, iko na pale. Maka naca ikhlas, ikhlas nedi masissa. Aga lu ikhlas nase ko digayanre. Jadi tabe, idi na tokai dalle tamasawala. Leme, taro nimbo iya patamba iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Sidang jamaah maghrib yang kena masai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada loni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena. Kemanne mukkisi pada nawareng umur malampe adisingeng makkuturu pe mateppe sehingga to pada engkasi ringa-ringangi aleta baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat maghrib secara berjamaah. Magi-magi Puang Allah Ta'ala engka itu napancaji laleng itama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi nassabari salawatta maneng, engka itu rilolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Hidup ini tentunya akan berakhir dengan kematian. Kita ini hanya lewat numpang di muka bumi ini untuk beramal. Perjalanan hidup kita ini punya fase. Fase pertama namanya alam arwahi. Onronna sininna nyawae cicemmi napancaji Puang Allah Ta'ala. Lama kemudian kita beralih masuk ke perutnya ibuta, namanya alam rahim. Kurang lebih 9 bulan, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Allah lah yang mengeluarkan kita dari perut ibuta. Kita ini tidak tahu sama sekali apa-apa. Bettuanna, napassuki Puang Allah Ta'ala pole wettanna indo'ta, de gaga issa cedde mua. Iya. Maka kita keluar dari perut ibuta, alam rahim, masuk ke alam syahadah. Nah, dunia ini namanya alam syahadah. Aga riaseng alam syahadah? Onroang mappesabbiang manengi sininna gau'ta. Engka dua gau'ta yappesabbiang ri yolona Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Nigi-nigi pagau anu madeceng, namo mani simpada simperre kama-kama, musti nawala Puang Allah Ta'ala. Makanya iya ko meki mappideceng sebenarnya banyak jalan. Makkedai gurutta, iya ko deceng idi pacau, iya mua ko ja idi papaja. Ya. Iya ko deceng idi pacau, artinya banyak jalan orang bisa berbuat baik. Iya ko engka tau isageniang dalle'na ri Puang Allah Ta'ala, mereka itu lebih besar peluang untuk berbuat kebaikan. Tulungi tau peddi'e, ataukah bersedekah di masjid, panti asuhan, pondok pesantren. Jelasnya iya ko mega dalle'na tauwe, besar peluangnya untuk berbuat baik. Pekko tosi pale ko de'gaga na maka-maka, meloka mappedeceng. Orang bisa berbuat baik dengan tenaganya. Iya ko engka najama-jama tekko masigi e, maccor maga, tollo balingi, insya Allah. Itu bisa menjadi sadaqatun jariyah, amala malari. De to najega kemampuakku iyae, de naulle lo baliwi tauwe. Maka bantulah orang dengan ilmunya. Seddi mato amala itu passidekka narekko ibaliwi pikkirikiwi panitiae makkeda pekko carana namega pabbere jama. Mungkin ada ide-ide kita, oh, makanya adakan pengajian supaya maroa pabbere jamae. Ya, ataukah ada hal-hal yang lain. Ai, degaga paddissengekku iya, meka mappedeceng tapi degaga ilmuku. Bisa ki berbuat baik dengan mendoakan orang jadi baik. Yello doangemmi tauwe bawang madeceng, insya Allah. Taddekeng maneng itu yolona Puang Allah Ta'ala. Selama yello doangi tauwe madeceng. Ya. Cuma kekurangatta idi makkukkuewe, ya. Iya ko tau madeceng, melo mukki melo doangi na madeceng. Kekurangatta makkukkuewe, iya ko tau maja, marommo ciaki melo doangi madeceng. Kan begitu. Itu kekurangatta sekarang. Kita lebih mudah mendoakan orang baik jadi baik. Tapi terkadang kita malas mendoakan orang yang tidak baik jadi baik. Ya, ko engkai rintu anak-anak macca, makanja, wih, tennapodo berhasil. Tennapodo ini dan sebagainya. Sekalina jokka-jokka ki runtu te mabok nasai, naraka maneng iya. Ya, terkadang kita malas mendoakan orang yang tidak baik, mendoakan untuk jadi baik. Itu. Pekkoni kira-kira yakko anakta taruntu makkoro. Iruntu anakta betta, iruntu anakta de nassempajang. Lemmuga nyawata de tillo doangi madeceng. Nah. Apalagi sini teman-teman lebih kengke hadire, doa itu adalah senjata kita orang beriman. Ad-du'au silahul mu'minin. Aja temangingi melo doang, jangan malas berdoa. Makanya agama kita itu, eganna paddoanna pagguru agamata, melo mi tama masigi e tu melo doang, melo ki matinro ka tu paddoangenna, melo ki tama WC wengka paddoangenna, mau makan ada doa. Iya tu bawang manrewe, ko tu melo doang, ya, tabe. Mau makan saja itu perlu ada doa. Selain bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Yakko natarimai Puang Allah Ta'ala iro Allahumma barik lana, e Puang tapabbarakkakengngi e, fima razaqtana, iya engkai mupakkedallekengngi e, wa qina azabannar, pabelaiki kasi pole apinna neraka. Sekarang, yakko natarimai Puang Allah Ta'ala paddoangnge gangkanna mabbarakkai anre meloe yanre, insya Allah sininna weddingngi mancaji lasa ko tu anrewe, nallai manengngi Puang Allah Ta'ala. Ada yang paling hebat. Iya ko ibaca iro paddoangnge na to manre na barakka. Gangkanna tama ko wattangngi anu mabbarakka, maringeng watakkalewe ipake makkasiwiang. Magai nasaba anu mabbarakka tama. Tapi sebaliknya, ya ko anu macarepa tama, tidak halal, ya, hasil dari hal yang haram, tama ri wattatta iyewe, iyanatu marommo kuttuiki makkasiwiang. Makuttuki moto massempajang, makuttuki lo masigi'e. Jadi, sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Itu pentingnya berdoa. Iya, masih banyak doa-doa yang lain diajarkan oleh agama kita. Seterusnya, jadi yakko meloki mappedeceng, idi pacau. Yakko deceng mua, iya mua ko ja, idi papaja. Aga bettuanna? Namo malaika maccarama ko yolota, pakkadang, ko tania idi sadari aleta melo paja, de tapaja. Nah, sekarang kesempatan besar. Mumpung kita masih sehat. Okko milino tau itu, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini tempat menanam kepentingan untuk akhirat. Ko milino tau e. Wattunna ko wattanna indo'ta, issenna maneng Puang Allah Ta'ala. Okko lino ye, issetta. Maka malaki. Makanya mumpung sehat, pung magalaki. Alhamdulillah, laoki mabbere jama. Wangga iya itu mabbere jama, Pak, luar biasa itu. Tapi pammase topa je ero le mabbere jama. Pangka tau mabbeli bola masigi e, diaje niti babanna masigi. Makkeda gurutta, maderri memang jitu de nerita gaga ko yawane inge e monro. Apa ceppi e lagi de nerita, apa yawane inge e monro. Jadi, iyatu yasengnge lao masigi, pammase topa. Engka to tau belana bolana pole masigi, majai nasedding ko tania ko masigi massempajang. Saya mendapati orang di daerah Pinrang. Engka kampong ko Pinrang, Pak, yaseng Urung. Ya. Sideppena Malimpung. Ya. Okkoro Urung tamaka massempajang Isa. Pura massempajang Isa, engka tomatoa nassu denrengeng mani poncinna massu pole masigi e. Mattulekkengi makke pada ko mabbisa ye. Massu kasi tassu denrengi poncingnge. Iro ajena buku-buku mani. Kadaka we. Jaji waccinro laiwi. Lettu koro saliweng pintue, engkana ibu-ibu pasangi sandala'na. Nappa nasio. Podangngero ibu e, makkedaka, "Magi tasio, Ibu?" Nasetta denna inakku deni sio. Makkedaka, "Siaga umuru'na i?" Makkedaro tomatoae, "Ko de utassala, Nak, kurang lebbi 140." Makkedaka, "Wita iyaro watakkalena, de gaga je babana lo masigi, Pak. Buku-buku meni nangnge ajewihi." Jadi upodangngero ibu e, makkedaka, "Jadi tuli lo masigi e." Makkedai, "Macei, Nak, kokko boleh massempajang. Iya ko de gaga appona gandengngi, makkalolo lo masigi e." Makkedaka, "Lima wettu." Naseng, "Iya ko loi, Nak, massempajang loro, dena nalisu lettu issa." Natajenni assara, mangaribi, issa. Monro masigi e. Yi makkedaka, "Ko subui?" Naseng, "Iya ko subui, Nak, tette 4 engkani ko masigi e." Iya ko mabbicara bere jama ita ibu, mulai tapaham mato tu diga corek jingi subuh. Siaga kampung mupolei makkeda maneng te subuh. Engka lalo jamaah, de naseddingi kapang alena mette. Ya ponaseng ko ustaz e, namo imangnge cau to ko subui. Makkedaka wae, ya ko imangnge na cau tu, namo jamaah cau to. Onra jinni ri subue. Jadi iyaro naseng koe ustaz e, maderri sisoro-soro te ko subui. Apa lenya imangnge. Turi iya naseng isurung, isurung. Magi je ne iya musurung. Makkeda iyaro tauwe, "Aji tosiki idi." Lao podammani naseng Ustaz makkeda, "He, aji bamma ji tia diga wappu." Aja ni surunga. Sampai-sampai nasa kai de na cocok dia melo masigi ko makko iye. Memang subuh berat, tapi ketika kita mampu, insya Allah. Makanya tabe, lima sempajang degaga coege appalanna subuh, Pak. Lima sempajang degaga cau itu subuh itu. Sempajang sunnahna bawang, namanya qabliyah subuh, itu khairum minad dunya wa ma fiha. Itu jauh lebih hebat, lebih baik daripada dunia beserta isinya. Nah, ini luar biasa. Nappai sempajang sunnahna. Biasa wingkalinga narampe gurutta Ustadz Abdul Somad, makkeda satu-satunya sholat sunat qabliyah bisa dikerjakan setelah sholat wajib adalah sholat sunat qabliyah subuh. Onro perlunna ijama iyaro. Cuma yang terkadang itu persoalan, ya kokkoki masigi pura massempajang subuh, ya tomi nakenna iyaro turi balala nalpa iyaro sempajang sunna qabliyana. Tappa engka to kasi halangan, tappa terlambai, sesudah sholat subuh bolehlah dia lakukan sholat sunat qabliyah. Onro maladde'na parellu ijama ero yasengnge qabliyah subuh. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Nah, cuma kokko masigi e, puraki massempajang subuh, tetep to massempajang sunnah, naita-itaiki tauwe. Kade sempajang aga si ajiro. Ditoga namanya. Ini belum pi subuhnya. Man shalla subah, nigi-nigi tau massempajang subuh, fi jama'ati, dengan berjamaah, faka'annama qama al-laila kullahu. Makkeda Nabitta, nigi-nigi massempajang subuh dengan berjamaah, sepertilah kalau salat satu malam suntuk pahalanya. Nah, makanya itu magi na mega appalanna sempajang subuh e, berjamaah subuh e, nasa tantangannya memang berat. Jadi apa saja pahalanya menjanjikan, pastikan tantangannya berat. Contoh, yakko Mekkah, Masjidil Haram, satu kali sholat itu 100.000 perbandingannya di masjid lain. Bayangkan, Pak, 100.000 perbandingannya. Tapi apakah semua orang yang datang ke Tanah Suci bisa sempurnakan sholat lima waktunya di Masjidil Haram? Ternyata tidak. Apa tantangannya di Masjidil Haram? Panas atau dingin. Yakko Makkah ko mapellai, Pak, oh, luar biasa. Saya pernah mendapati panas tahun 2015, itu 45 derajat Celcius. 5 meni derajat na sitengnga rede. Inilah yang banyak jamaah menjadi alasan de nalo mabbere jamaah. Engka toro nasaba mapella alasanna, engka toro makuttu memangi. Engka toro matekkoi pole mabbalanca. Ya. Kenapa saya tahu? Sebab jama-jamakku iya mendampingi jamaah umrah, jamaah haji, jama-jamakku iyaro matteddu e. Yakko Makkah, Pak, ko to matteddu tette 3. Apa iyakko Masjidil Haram, iyakko bappi te talao. Namo pakarangenna masigi de to naga tonroi. Coba. Jadi ri jama-jamakku matteddu e, ututtu maneng hotel sekian, lantai sekian. Ketu-ketu, sholat, sholat, sholat. Engka to rumah kada, lo yolo no. De nalao. Rajinna tu, ini subuh. Ya, makanya saya berharap. Tapi ketika subuh sudah dianggap mudah, Maka magampang maneng mani tu laingnge, Pak. Jadi, iya nennangnge iye tomatoae we, kurang lebih 140, luar biasa bisa hadir di masjid. Inaro maderriki manenna mita iyako engka tau kasi talle galakna, maloppo watakkalena, serru-serru matanna, deni te masigi. Apalagi masigi magukewe, alhamdulillah. Jarang ni masigi digaga asena. Sekarang orang alhamdulillah perhatiannya terhadap masjid luar biasa. Ya, apalagi ko paccing manengngi masigi, paccing WC-na. Dena paja to rampe ya WC-na masigi. Apa mega mopi macarepe uruntu ini mapaccingnge. Engkani masengngie, engkani buntue, engkani de nalari karanna. Kato iya marepa uruntu dega pallacakna WC we. Aga engkana ero. De nagaga corejjingi, Pak, ku dega pallacakna. Idi sedding nasaba deni pu biasa ngeru timi tettungi. Terpaksa to maddengki nappa itokkai pintue. Tania cerita, Pak, iya sendiri malami. Aja idi naparate matu ko lettuki bolata. To maddengki nappa itokkai pintue. Nappa ko to temi, taniana jero anggota irita turimi to ijagai. Engka matu tama. Rajinna tu ko degaga pallacakna WC, padahal siaga je ellinna pallacak e, Pak. Engka to masigi tamaki maccarama, mi'na to si bermasalah. Nasio getta-getta. Merre-merre. Dari to de noni. Ini seddi paccarame pusing. Masuli garumi e. Irite saldono, wih, makai ga. Tabe, saya minta maaf. Nacawa-cawaiki, Pak, sebenarnya agama lain, iya ko iyaro masigi e macarepa. Saya biasa juga ke mall. Mapaccing tu WC na mall e. Magi na wedding mapaccing WC na mall e, nasaba passadia metto dui. Ipagaji tauwe, Pak. Dena nacoco ipake tu makkeda ikhlas, ikhlas ko cedde. Gili mini te pappada makkeda iko na pale. Makanya guru kita bilang begini, tidak boleh dihubungkan keikhlasan dengan gaji. Tidak boleh. Gaji tetap gaji, keikhlasan issenna Puangnge. De'gaga tau lino mulle mukkuru'i keikhlasanna tassidde tau, kecuali Allah yang bisa. Makanya ketika Nabi Muhammad ditanya oleh sahabat, "Ya Muhammad, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Makkeda Nabitta, "Ma araftu," de wissengngi. Nantilah saya tanya Jibril. Nabi tanya Jibril, "Ya Jibril, ayyul ikhlas?" Apa jawabannya Jibril? Jibril mengatakan, "Ma araftu ya Muhammad." De to wissengngi. Manu pi utanai Puang Allah Ta'ala. Padahal Jibril bertanya pada Allah, "Ya Allah, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Makkutanai umma'e, makkutanai ata yawa. Maka Allah memberikan jawaban melalui hadis qudsi, "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Ikhlas itu adalah rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Jadi, de nawedding lau kurang itu kung katau massumba, de nateppu asenna yasenni ikhlas, belum tentu. Sementara to massumbangnge teppu asenna yasengngi kepujian. Nah, ini terkadang kepujian ladde mana. Aku de madosa kitu. Itu. Engka lalo masigi, Pak. Makkeda jamaah, aga jiro naseng panitia tuli teppu-teppu asenna te diga asenna alena. Te, tabe pae. Jadi engka to pake teppu te asetta. Kade, iya, 10.000 sepakko iro. Te. Iya. Jadi ini penting Bapak yang hadir. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi okko lino yewe onrong makkamala, kesempatan besar. Kalau perlu salat lima waktunya di masjid. Wangga iya itu Pak, appalanna lo masigi luar biasa. Malah saya serukan itu perempuan laki-laki ke masjid. Perempuan yang afdal di rumah salatnya, perempuan yang memang jarang tidak tinggal di rumah. Artinya tuli monro bolae cocok mua. Tapi yakko minggu-minggu lo pasae, tidak afdal baginya di rumah. Ulang-ulang lo bottingnge. Ah, sesso. Ah, ina tu jaji. Lawi rekreasi tau nomor siddi asenna. Minra to padui. Ini tidak afdal di rumah. Itu hanya karena kemalasan. Malah saya curiga, yang selalu bilang afdal di rumah, apakah betul tepat waktu di rumah, Pak? Saya minta maaf. Nah, iko koki bolata massempajang, namarummuki seta-setangeng. Jolo, matupi, itu pebajang. Terus kalau ketika kita salat di rumah, niga tewa sibawa mabbere jama. Kalau suamita lagi ke masjid, niga tewa sibawa. Apalagi ko de nassempajang lakkaitta, niga tewa sibawa mabbere jama. Yang selanjutnya ko koki bolae massempajang, marummu toi itu mabbalaki, nasedding toga mitaki. Coba ke masjid. Sininna jokka-jokkata, nacatat maneng Puang Allah Ta'ala. Nappa jokkata bawang. Nanilai ni Puang Allah Ta'ala. Tama masigi-masigi ada namanya salat sunnah tahiyatul masjid. Sempajang pappakaraja masigi, degaga sempajang pappakaraja bola. Degaga. Dikala siro. Kalau sampai di masjid, kama i tauwe, to tettonna apa magai di masjid itu tepat waktu, makanya ada jam iqamah. Okko bolata, dega manessa. Apalagi ku massempajang ni tauwe, nabaca Pu Imang, makanja toni saddanna pada nang imattaro. Namo silampa. De'to tu matekko. Iya mana ko cialleko. Engka tongetto sadda tu cialleko. Turi melo toje munri olo. Aku kue megani pakkapala, megani malolo muru'na. Yako makanja iyengkalinga, namo de tissengngi mangajie, natakko mengkaki mabbere jama nabacai silampa, detto tannomeng-nomeng, lolongeng tokki silampa. Ko detto tannomeng-nomeng. Imi ko makkedaki aino, aya lampena sinala. Pakkami towi ta jamaah, napala bacana imangnge. Nappai mabbismillah nasemmu, aya lampena sinala. Ini terkadang muncul. Ero kelebihanna ko tollo mabbere jama. Masih banyak yang lain kelebihannya salat berjamaah. Ustaz, kenapa dulu sampai Nabi mengatakan perempuan itu afdalnya di rumah? Saya mencoba buka asbabul wurudnya hadis ini. Kenapa Nabi sampai mengatakan perempuan itu afdal di rumah? Ada juga di hadis lain justru Nabi mengatakan, "La tamna'u nisa'akum al-masajid," aja maccangi makkunre-kunremu lo masigi e. Ternyata asbabul wurud hadis yang pertama, wettuero de naamang kampongnge okko Madinah. Awal mula perkembangan Madinah, de naamang kampongnge. Jadi makkeda Nabitta idi makkunraie okkoni bolata, apa iyaro kapere'e tuli nasappa makkunrai sellengnge. Makkeda Nabitta aja, aja, okkono bolata idi. Ya, amo ko kampotta e, ko tappa engka pengumuman makkeda aja gallo masigi e, sawe asujangengnge, aja gallo. Apa dena ama kampongnge, Pak? Contoh iya, wettunna lagi corona, ada juga masjid sampai tidak diaktifkan karena dianggap tidak aman. Kan begitu. Dena mettang kasi pengumuman, lo manenni masigi e, mateni asujangengnge. Tolona. Jadi itu haddese e namarommo te mappangewang, narekko de nissa yasengnge engka yaseng ilmu asbabul wurud hadis. Contoh, wettukku mappesantreng, engka gurukku yaseng Doktorandes Arifin Ali almarhum membawakan mata pelajaran Quran hadis. Makkeda gurutta wettu ero engka haddese muengkalinga mboe. Makkeda Nabitta, aja gaga teme mangalo rijang sibawa mangalo lotang. Jadi ero wettu engka mapprotes, "Gurutta, salai kapang?" Kedakan salah. Berarti tu mangalo wattang naseng. Iya ko tu mangalo wattang, ya ngoloi Ka'bae. Iya ko tu mangalo timoro, ya bokori Ka'bae. Makkeda gurutta, de nasalah, de pamuruntu'i. Naterangkanni gurutta, makkeda haddese ilmu e engka yaseng ilmu asbabul wurud. Iparesse jolo ero makkeda, kenroi napau Nabitta, magi napaui Nabitta. Ternyata ero haddese e okkoi Madinah napau Nabitta, napodangngi tauwe ko Madinah. Makkeda aja lalo gaga teme mangalo lotang sibawa mangalo rijang. Apa iya kokkoi Madinah mangalo lotang tauwe nangoloi Ka'bae. Apa iyaro Madinah rijanna makkanonroi. Manessamo? Ade, akama matinroki. To? Jadi, ya, haddese e hanya berlaku di Madinah, tidak berlaku di Indonesia karena posisi yang tidak sama. Jadi, ko tuli nengka naruntu'i, na ya wani gurutta. Makkeda, "Ah, degaga haddese makko itu, jolo pakanjaki mui sappo." Iya, natu makukke nengka tau magala mappangewangnge. Apalagi ko macella mi sulara'na napaja massikola. Lebbi salai. Engka lucu. Pole bolai. Ketollo bolai, Pak. Pura senengka. Tappa langsung napole semika makkutana, "Ustaz, kagaro?" Kada kuburan di dalam masjid haram sholat. Kuburan di belakang masjid tidak sah sholat. Kuburan samping masjid sah sholat, dibenci Allah. Kaga paling mita ku tenang. Nakkeda pikku maksudna sah sholat tapi dibenci Allah. Laku niga pawi. Nakkeda ro ustaz e koro ka olo ro mutanai. Olo ro laku tatanai ro makkeda aga yasengngi. Sah sholat tapi dibenci Allah. Jadi makkeda ka, jadi dia kata tanai naseng, utanai mato, kaga naseng. Makkeda begitulah hadis, ka bawah. Jadi kakak, pakoi, tanaiki aja lain ni apa kutanaku adaku, kada agaro kakak. Kenro memang je iro aga senna, pekkuni pale adakku kibburu'na Nabitta. Ero podangi, pekkuni pale kibburu Nabitta. Wah, tappa makkeda jolo, jolo, jolo. Kenro memang inaseng monro kibburu Nabitta. Adakku mate ni. Ayaseng. Nasedde kenri naseng kibburu Nabitta adakku ilalenna masigi e. Nakkeda mapale, nakkeda anggota saliwenna. Alaku puli moga Madinah ero anggotata, nasedde nengka. Kai, pajeni tu mappangewangi. De napaja naputara ero makkeda, jadi ilalenna ro ka ilalenna. Kemapa nakkeda anggota saliwenna? Ria ro naputa aku. Depa je nateppa di kai. Lau borro itu ni adakku e, katellu ni upejja Madinah. Lau borro nasitongenna, Pak, wettiro saya sudah tiga kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci. Alhamdulillah, sebelum Ramadan lagi ini saya alhamdulillah lagi. Ya, keempat ni. Okko lalenna masigi. Nakkeda mapa, nakkeda anggota saliweng, adakku idi mani. Iya na makkengnge marommo e, pappange wakki e. Jadi, sininna tomatoa malebbi ke hadire. Itulah pentingnya kita belajar. Aja tamangingngi magguru. Iya ko iya kanja'na, ko irissengngi ale madodo-dodo paddissengengnge, lebbi meko makkedaki depa kapang uruntu iya. Daripada makkedaki degaga, nengka. Apa iya ruita makkukkue nasa, degaga itu. Wih. Siaga ni addese mubaca sapo. Iya ko makkedaki degaga dalelena itu, berarti pura manenni mubaca dalele hadis. Ya poko makkedaki, depa tu ya runtu i kapang. Amangi. Dan itu saya anggap bahasa seperti mengatakan tidak ada dalilnya itu bahasa yang sombong. Ya. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang Bapak yang hadir, ko lino kesempatan besar. Mari kita berbuat kebaikan sesuai dengan tuntunan Puang Allah Ta'ala. Siba tuntunan ale malebbina Nabitta. Jelasna yako deceng, terutama nangnge denre waseng mabbere jamaah, insya Allah. Laoki mangoto Bapak Ibu yang hadir, ako oto tamato tapake, jangan terhalang sholat berjamaahnya di masjid. Iya. Nah, iya makkukewe, orang sibuk dengan dunia, pada akhirnya de najampangi mabbere jamaah. Padahal ko makkukewe ko to mangoto, Pak, bangsana Makassar, de naji napusaiki masigi, de nagenna tassiddi kilo kasi. Hi, agapi. Tulle pa mabbere jamaah itu pahalanya itu luar biasa. Apalagi narekko engka dalleta, tollo umrah, di Masjidil Haram 100.000 perbandingannya, di Masjid Nabawi di Madinah 10.000 perbandingannya. Makanya, iyatu ko tollo masjid, ko tollo Madinah, usahakan aja tello bere jamaata. Apalagi ko yulle monroe asera essona, bisaki dapat arba'in. Nah, sebenarnya jamaah umrah, jamaah haji tidak ada hubungannya dengan Madinah, Pak. Tak ada. Artinya, idi pa umrae sibawa pa haji, namo de talo Madinah, wedding to essa hajitta. Sibawa umrata, degaga hubunganna, degaga. Bisa ki buka-buka itu rutenya atau perjalanan umrah dari Mekah berangkat menuju Jeddah, apa, Makassar, Jeddah, Jeddah langsung Mekah, masuk tawaf, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Meloki madde, mole. Pakkitauremi ko degaga to lisu. Apa alaleta mimi madde. Sebenarnya ko meloki masempo, aja na talo Madinah, Pak, 15 juta itu. Makanya coba lihat yang dari umrah. Kenapa jamaah lebih padat di Mekah, tidak sepadat di Madinah? Makkoye, ternyata ero akkutanangi, mega metto itu jamaah bolong-polongnge, iye napura ma umrah, madde'ni, de nalo Madinah. Makanya lebih padat jamaah di Mekah dibanding di Madinah. Nasaba mega jamaah umrah, selesai ma umrah, madde'ni. Yapo idi sudah menjadi kebiasaan kita, mallari ade'ni, makkeda ko tolo Mekah, makalellengi seddi ko de tolo Madinah. Iyanatu nampe iwajasi otowe lo Madinah. Iwaja hotele'e, iwaja pembimbingnge, iwaja anrewe, gennani 30. Makkuiro. Aga lo Madinah? Dua mi lo Madinah. Tu memi lo malallu bere jama. Iya ko tullai malai arua essona mabbere jama de napettu, 5 kali 8 sama dengan 40 kali berjamaah tidak terputus, itu namanya arba'in. Siapa yang memperoleh arba'in, wedding massempajang berjamaah ke 40, de' nappettu-pettu, okko Madinah, maka dia bebas neraka, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma persoalannya, ya ko umrah mi, tak bisa dapat. Nasaba kadang limangngesso ki Madinah, limangngesso Mekah, 2-3 hari perjalanan pergi pulang. Tapi ko de' niulle mala arba'in, insya Allah. Iya ko limangngesso ki monro, de' niyella-ella sempajang berjamaah, 5 kali 5 sama dengan 25 kali 10.000, 250 sebbu. Lisuki lo kampotta, siaga pa umurutta nappa weddingngi papole iyaro. Makanya rogi tau laowe ma umrah tu, de' napassukku-sukku berjamaahna, baik di Mekah maupun di Madinah. Coba. Apalagi ko loki umrah. Aja tasalai Mekah ko de' tapura ta umrang orang tuata yang sudah meninggal dunia. Namanya badal umrah. Itu kelebihanna umrah e, sekali berangkat bisa berumrah berkali-kali. Ako limangngesso ki, minimal lima kali weddikki ma umrah. Idi jolo, bunga lettu ki, baja si indo e almarhumah, sangadi ambo e si almarhum. 3 hari yang akan datang bisa untuk neneta, gurutta, semua bergantung niat. Iyaro namaseng badal umrah. Bahkan ada namanya badal haji. Ya hajiangngi tauwe. Siapakah yang bisa dihajikan? Orang tua yang tidak bisa lagi datang ke tanah suci dari segi fisiknya tidak bisa. Mala mattasiaka wenni riolo, mabbereka manasik umrah okko Doro. Kaka engka mato matoa menre nomoro'na kasi, mello Mekkah. Na umuru'na 60 lebbi, tasuro jolo tudang-tudang, nappa tasuro makkedde ale-ale. Iya ko de' nulle makkedde, aja lalo natabawai, tasessami tu. Tabe. Makanya ada pemberitahuan pemerintah Arab Saudi kepada seluruh jamaah di Indonesia, makkeda aja naji mubawanga kasi tau mate lo Mekah. Onro jinna wettanna musessami kasi koro Makkah. Tapi pembimbingnya juga begitu. Apalagi ko engka tau melomi puasangi makkeda napenre Mekka emma'na, na de'ga dampingi, na de' nanulle makkedde ri ale-ale, tabe musessami to emma'ta. Nappekko pasawae na masessa. Tissammo ko tomatoa mappasawa. Iya tomatoa ko maselangi mettemi. Tania cawa-cawa, Bu, ye. Iya nagoya kapalae nasa iya nakapangi. Masela sa, ai, meka temi. Iya ko degane wasibawa nigana, nigana mena. Iya melo lagettengi matinroi. Iya menangi de nasissang. Jaji alena dondong lo ko WC we lalena. Pole lalo si kampong-kampongnge kasi. Nappanna runtu WC di apallacana. Macet tama le ni semasue. Inilah yang bikin masalah sampai di Mekah stres. Ternyata saya waktu tahun 2015 mendampingi jamaah haji plus, ada dari jamaah dari Soppeng, stres, Pak. Makkedai isi kamara'na Ustaz, stres si ro ibu e. Jadi naseng, ula cakap banni pintu, Pak. Tumi ji lu mabbere jamaah, ji nagoncingangi kamara. Lao. Senang lisui, cappu e nakolangnge ilimpai massu. Morica. Engka si lo malapor, kadang doe de nagagu, saka mage nase. Nalimpe we nakolangnge. Jadi pekko sipale tu nasai, taroni Ustaz, ipaccubanni ri allo mabbere jama. Taku idissa. Nappa na to napaccio, lennye toni. Lennye ibu. Engkani lo malapor, lettu kataga benni okkoro buki-buki e, bulu-bulu lo sappari koro sininna macella-cella e, WC we pakkadang. Dega uruntu. Magi naele, engkani yantara ko polisi e. Makkoro, Bu. Melli ga lemmu nyawata mite ko to matoatta makkoro kasi modelena. Jadi de tu namuttala makkeda mate pi tauwe na ya hajiang, namo tuwo ko de nanullai. Engka lagi anakna te dampingi ko menre Mekkah. He. Na de namaperru, turi mappangewami tu ko lettui. Akkeda memang aja mulao. Te ita be, saya minta maaf ini. Akkeda engka aja mulao, aga lako makkui. Tu belo mabbalanca kasi komi yurusu. Makkeda emma'na masa ko lao ko cebana de ulao. Ne. Na iya mi atu mubbiku. Coba. Pekoni pale ko makkero engka yaseng badal haj. Dihajikan. Namo anakna ko melo mahajiangi wedding mato, tapi nanti berangkat yang kedua kalinya baru bisa pindah niat. Saya baca dalam kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. "Ya Rasulullah, bolehkah saya berhaji untuk orang tuaku?" Makkeda Nabitta, "Apakah Anda sudah berhaji?" Makkeda ro pakkutanai, "Saya belum berhaji, ya Rasulullah." Maka Nabi mengatakan, "Berhajilah dulu untuk dirimu, baru berhaji untuk orang tuamu." Nah, iya pa nawedding lette niat iya ko, makkero. Purapi menre kedua pi tauwe nappa wedding pindah niat. Persoalanna makkukue pae. Menre cicengnge lagi ji makarejingnge. 45 taung, tapi alhamdulillah, Pak. Ada kabar gembira buat jamaah haji yang sudah mendaftar, Pak. Iya, ini banyak kuota, insya Allah. Apa itu, makkukue pae? Terpisah nih. Kementerian itu sudah terpisah. Dulu itu Kementerian Agama mengawasi juga haji. Sekarang tidak. Sudah ada khusus Kementerian Haji, sudah ada khusus Kementerian Agama. Terpisah nih. Dan sekarang pemerintah kita ini berusaha bagaimana Indonesia ini jamaahnya tidak lama menunggu. Nah, ilo dokki, Pak. Nenre asetta. Itu. Akhir. Engka si masiga-siga yaseng plus pakkamajana si liwe-liwe. 235. Engka si maseke ladde, de si najaji jokka. Aduh, yaseng haji purada. Ini. Oleh karena itu sininna tomatoa malebbi ke hadere. Saya kembali ingin memotivasi bahwa iyaro yasengnge ajal de narisseng, Pak, makkeda uppanna. Itu dirahasiakan oleh Allah. Kenapa Allah merahasiakan ajal itu? Supaya kita ini setiap saat untuk menghadapi kematian, aja tamangingi mappedeceng. Idi masawalae dalle'ta. Attuluki, Pak. Pake waramparatta makkasiwiang. Mala biasa urampe makkeda idi to masawalae dalle'ta. Iya ko engka masigi lenya-lenya imanna. Kan engka to menteri masigi, tuli lenya-lenya imanna. Itu. Dan banyak masjid yang menjadi persoalan sekarang adalah persoalan imam. Idi to masawalae dalle'ta, loni makkutanangi makkeda, magi je nalenya-lenya imangnge. Kale engka kapang masalah. Oh, bini pu imang, ko yolo lombo. Magi mulenya-lenya aga mupake. Tentu napauni tu kasi makkeda engka naiya beneku, engka anakku. Saya tabe, Pak. Engka pesantren takko Massepe, tapi khusus tahfiz, pakkapala. Lebbi 200 santrinna. Gurunna koro, biasa ko to siruntu pimpinan-pimpinan pondok tahfiz, to siakkutana-kutanang. Kede siaga je idi tepagajiangi gurutta, kede iye najero cedde-cedde tasselle si, lenya-lenya. Ka siaga memang tariangi. Kede siddi sitengnga, dakku lenya memang ko siddi sitengnga. Apalagi ko engka benena, engka anakna, 1.500.000, wanre toni ico. Cappu itu. Makkeda siaga pale idi ustaz ko rumah sepe. Adakku 4 juta upagajiangi pembenekku rupa. Wih. Adakku de to anak de. Tuh, kenapa? Karena puas. Engka masigi pole maccarama, Pak. Saya sampai dikontrak 1 minggu di Wonomulyo. Engka masigi koro, Pak, yaseng Masjid Aswaja. Bunga lettu ka koro wite masigi, pokokna karpetna, tuli mapaccing. Assosso iyaro paccing karpet, assosso. WC-na, essaki liwu, Pak, okko ilaleng WC. Onro paccinna. Sampai saya cari ketua panitia. Niga ketua panitia? Ko pada alena. Pak Haji. Ai, lau tanai. Kaka tagoreng masigi ta Pak Haji bae paccinna ji. Nasaba wettunna melo ka mabbuka pendaftaran cleaning service, pada pegawai negeri tau mega mendaftar. Na ciddi mi me tarima. Sekalinna naseng purani engka nau tarima ciddi lakkainna. Iyaro lakkainna majjama, maccio to benena sibawa anakna mappaccing. Kenapa? Karena puas dengan gajinya 3,5 juta. 3,5 juta napagajiangngi, lengngi naseng ko Juma, Ustaz, Juma-Juma wale appangaliwerra. Adakku, pada tu gajinna pegawai negeri golongan 3B. Makkumittu perlu. Aku ko masigi ta iye de to na perlu siko harus umpamanya cleaning service. Itu banyak jamaah yang bisa diberdayakan. Ha? Makkotorunangnge, iya lamitto pasara tu imangnge. Iya ko depa nabbene, seumpamanya, talai sara. Pabbene. Saya minta maaf dengan sangat sini terutama lebih ke hadere. Jadi, makkukkewe narapi toni wettunna makkoro. Dene nacoco ipake ikhlas, ikhlas ko cedde ah. Ina tu namaderri papadakkale, iko na pale. Maka naca ikhlas, ikhlas nedi masissa. Aga lu ikhlas nase ko degaga yanre. Jadi tabe, idi na tokai dalle tamasawala. Lome, taro mimbo iya patamba iya. Contoh Pak Wariki. Engka to masigi maddareke panitiae, napodangnga. Ka mage naseng engka asenna pakkatobbae degaga tau nallettu. Adakku engka saba'na itu. Kade aga saba'na ku siaga mi uja taringi. Tapi Pak, palempurengi. De toro makkada makko maneng tauwe. Pada akhirnya, engka na seddi tau male sara sahabat e nasattaruni. Aja nataganggu masigi e. Saya pitambai. Alhamdulillah. Artinya sini teman-teman lebih kengke hadere, makkumittui pura iya ko engka tau makkada ikhlas, imam Masjidil Haram lebih 100 juta gajinna siuleng. Gaji imam Masjidil Haram. Di Brunei, berapa tahun yang lalu, saya cerita sahabat saya, pabbangnge bawa 7 juta. Okko Brunei. Tapi tania pabbang poso, tania makanja. Pak, seddi tu je tu semangat nanti, Pak, ko makanja pabbangnge. Iye. Ko makanja i saddae, nappa makanja toni lagu-lagu na pabbangnge. Wih, ningari tu iyaro. Ih, engka nangka masigi ubang. Tami to muka. Penasarangi, Pak. Nengkalinga ka bang. Ih, nasala anak-anak. Senna giling ana salah ustaz sih. Ini pole bunriki kapang nasala anak-anak, Bang. Apalagi saddaku ya mega daripada saddana anak e. Nah, jadi saya minta maaf dengan sangat sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Kita semua berharap bahwa dunia ini akan pasti kita tinggalkan. Bagaimana meninggalkan dunia ini dengan jalan husnul khatimah? Siapa yang ingin mendapatkan husnul khatimah? Pertama, perbaiki ketauhidanta. Artinya apa? De tulle lolong yasengnge husnul khatimah, iya ko engka mopa tonre mangillau selainna Puang Allah Ta'ala. Saya minta maaf. Iya nengka mopa tonre mangillau-ngillau, millau dalle, millau adisingeng, millau awatangeng, millau allakkaiyang, selainna Puang Allah Ta'ala, jangan berharap. Iya. Makanya kita ini setiap saat, setiap kita baca Fatihah, kita minta, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi mi usompa, Puang. Idi tomi onre marillau, selesai. Agapi. Itu. Nah, jadi sikoni rukapa, Pak, katona peringatan. Mamagi-magi na pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Aku pale napinrangi mopi umuru. Napasiruntu mopi Puang Allah Ta'ala, insya Allah kita lanjutkan bagaimana mendapatkan husnul khatimah, insya Allah. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.